والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Ikhwani Rahimani Wa Rahimakumullah Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kita memujinya Bersyukur atas segala limpahan karunia Dan nikmatnya yang tidak terhingga Kemudian selawat Beserta salam Kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wa Alaihi Wasallam kepada keluarga beliau, kepada sahabat beliau, dan kepada orang-orang yang mengikuti beliau sampai hari kiamat. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita lanjutkan kajian kita dari kitab Mukhtasar Jami' Ulum Al Hikam yang pada subuh kali ini, subuh hari ini, insyaAllah kita sudah sampai kepada hadis yang keempat yaitu hadis yang berbicara tentang takdir pada asalnya disebutkan oleh para ulama bahwasanya hadis ini merupakan hadis asal dari perkara takdir. Baik. Qala berkata Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullahu taala. Qala an Abdullah bin Mas'ud dari Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Ya, salah seorang sahabat yang mulia dan beliau orang Mekah dan masuk Islam termasuk orang-orang yang awal masuk Islam. Baik. <coughs> Kemudian kata beliau qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa, wa huwa as-sadiqul masduq telah menceritakan kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Yang mengucapkan ini adalah Ibnu Mas'ud sebagai penguat, sebagai takkid bahwasanya apa yang akan beliau sebutkan sekarang ini adalah berkaitan dengan perkara gaib. Supaya hilang dari persangkaan orang bahwasanya apa yang diucapkan ini tidak benar. Beliau sebelumnya mengucapkan sadiqul masduq. Rasulullah itu adalah sadiq al-masduq yang jujur ya lagi di yang benar lagi dibenarkan maksudnya apa beliau tidak pernah mengkhabarkan berita kecuali sesuatu yang pasti sesuai dengan waktu berita yang benar kemudian semua apa yang beliau bawa adalah kebenaran yang wajib untuk diikuti tidak boleh diselisihi dan tidak boleh ditinggalkan apa yang beliau perintahkan untuk dilakukan karena semua khabar dari beliau adalah benar baik Qala kemudian berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum yujba'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Sesungguhnya kalian itu dikumpulkan penciptaannya di dalam perut ibunya 40 hari pertama nutfah. Iaitu setetes mani. Jadi mani yang disemprotkan oleh seorang laki-laki ke rahim perempuan itu akan berdiam selama 40 hari. Ya, mani. Taib. Summa yakunu 'alaqah. Kemudian setelah mani berubah menjadi segumpal darah. Ini mithla dzalik sama juga 40 hari. Semayaku nomut katan misalah dalik, kemudian setelah segumpal darah menjadi berubah segumpal daging juga sama selama 40 hari. Berarti sempurna sudah berapa bulan? Empat bulan. 120 hari. Thumma yursilu, Thumma yursil Allahu ilaihi malak, kemudian Allah subhanahu wa taala setelah sempurna penciptaan tadi telah menjadi segumpal da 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 daging yang sudah berbentuk. Kemudian fayam fuhu fihi ruh. Kemudian malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala meniupkan ruh ke dalam rahim atau ke dalam segumpal daging tadi menjadilah gad daging yang tadi memiliki ruh. Wajuk marubi arba'i kalimat kemudian diperintahkan untuk ditulis kepada ruh tersebut kepada janin tersebut ya empat perkara bikat bi rizqihi pertama dituliskan rezekinya apakah dia orang kaya orang miskin apakah hartanya sekian banyak atau sekian banyak hartanya semua telah tertulis ketika bayi ini masih di dalam perut ibunya semua sudah tertulis rezekinya wa amalihi kemudian amalan yang akan dilakukan oleh si bayi ini si janin ini juga sudah ter, tertulis kemudian wa ajalihi kemudian ajalnya apakah dia akan mati setelah lahir sebulan, dua bulan, setahun, tiga tahun, enam puluh tahun dan sebagainya sudah ditetapkan ajalnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kita mengetahui seperti ini sehingga kita tidak perlu bersedih. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menakdirkan ya, semua apa yang terjadi di, di alam ini 50 ribu tahun sebelum Allah menciptakan alam ini. Dalam hadis yang sahih kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya innallaha qaddaral maqadir khalq qaddara maqadir al khalq Allah Subhanahu wa taala telah menakdirkan semua ketentuan makhluknya qabla ayakhluqa as-samawati wal ardh sebelum Allah menciptakan langit dan bumi bi khamsina alf sanah yaitu selama 50.000 tahun kematian kemiskinan kekayaan penyakit dan sebagainya telah ditulis semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum 50.000 tahun Allah menciptakan langit dan bumi wasyaqiil atau sa'id kemudian apakah janin ini nantinya dia akan sengsara atau dia akan berbahagia ya sengsara baik di dunia maupun di akhirat demikian juga bahagia di dunia atau di akhirat semua sudah tertulis baik qala fawallazi la ilaha ghairuh demi yang tidak ada sesembahan yang berhak disembah selain Allah Subhanahu wa taala Bahasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah saja. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah. Bahasanya salah seorang di antara kalian beramal dengan amalan ahli jannah sepanjang hidupnya. Dari masa taklif ya, diwajibkan dibebani syariat oleh Allah Subhanahu wa taala. Misalnya umur 15 tahun ketika sudah balik dia melakukan amalan ahlul jannah ya hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira' kemudian sehingga antara dia dan surga itu hanya tinggal sebatas satu hasta sudah sangat dekat kematiannya fa yasbiqu alaihi kemudian ternyata telah tertulis kepadanya telah mendahului kitabnya Fayak malu bi amali ahli Ternyata dia sudah ditulis termasuk orang yang syaki yang akan merasakan kesengsaraan di akhirat. Telah tertulis. Walaupun akhirnya tadi dia melakukan amalan yang soleh, hampir mendekati kematiannya. Namun ternyata dia telah ditulis oleh Allah bahwasanya dia termasuk orang yang syaki. Satu jek satu hasta lagi sebelum kematiannya dia beramal amalan ahli nar. Fayak kemudian dia masuk ke dalam neraka. Namun ingat Allah tidak pernah berbuat zalim. Allah Subhanahu wa taala mengetahui bagaimana seorang hamba melakukan suatu amalan. Nanti akan ditafsirkan dengan hadis yang lainnya. Bahwasanya ini apa yang nampak kepada manusia, dia beramal amalan yang soleh. Namun hatinya tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allah tampakkan di akhir hayatnya. Ternyata memang selama ini amalan yang dilakukan itu bukan untuk Allah, ya bisa jadi mungkin terpaksa atau mungkin karena pengaruh lingkungan atau dan lain-lain sebagainya. Al-muhim dia beribadah itu bukan untuk Allah. Kalau seandainya ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Tidak mungkin. Allah tidak pernah berbuat zalim. Iya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Kalau seandainya Allah mengetahui dalam hatimu itu ada kebaikan. Maka Allah akan memberikan kebaikan dari apa yang Allah ambil darinya. Berarti amalan selama ini yang kita lakukan yang dilakukan oleh seorang ini dia menghabiskan waktunya siang dan malam untuk beribadah dohirnya demikian namun ternyata hatinya tidak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. kelihatan di mana? di akhir hayatnya ternyata ketika dia memati terlihat dia bukan termasuk ahli syurga karena selama ini amalan dia lakukan itu bukan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan berpikiran, wah kalau demikian buat apa saya beramal-amalan soleh? Tunggu aja di akhir ayat nanti Ya, kalau kita tahu akhir hayat kapan mudah. Ya. Saya bisa setel, kita bisa setel misalnya mati umur 60 tahun. 59 bertobat di masjid, enggak pernah berhenti. Ya, bertobat, benar-benar ibadah terus, menerus ibadah berpuasa selama setahun. Kita tidak tahu lagi jalan ditabrak meninggal. Ya, tidak ada satupun manusia yang bisa menjamin bahwasanya dia akan masih hidup sampai besok hari. Tidak ada satupun yang bisa menjamin. Bahwasanya saya yakin 100% besok masih hidup, nggak ada. Ya, berarti sini apa? Kita harus waspada. Kematian itu akan datang ya dimanapun kita berada. Dan kematian itu tidak apa namanya tidak akan salah pilih apabila telah datang waktunya ya tidak akan digeser walaupun satu detik pun. Taib. Fayak kemudian di akhir tinggal sisa hidupnya ya sejauh satu hasta dia beramal amalan ahli nar faid khuluha kemudian dia masuk ke dalam neraka <tuk> wa inna ahadakum la ya'malu ya bi amali ahli nar kemudian ada salah seorang di antara kalian beramal dengan amalan ahli nar dari masa taklifi ya umur 15 tahun terus beramal dengan amalan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala terus hatta yakunu bainahu hatta yakun hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira' sehingga antara dia dan dengan kematiannya itu tinggal satu hasta fa yasbiqu alaihi alkitab ternyata telah ditulis kitab baginya bahwasanya dia termasuk orang yang akan menaungi surga Allah Subhanahu wa taala fa ya'malu bi amali ahli aljannah kemudian dia beramal dengan amalan ahli jannah fa yadkhuluha kemudian dia masuk ke dalam surga ya 50 tahun atau 60 tahun umurnya cuman sebentar setahun atau setengah tahun dia bertobat di akhir hayatnya dengan sebenar-benar taubat maka dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu at-taib minad dam kaman la balah kata Nabi orang yang bertobat dari dosa seperti dia tidak pernah melakukan dosa tapi tentunya dengan taubat ini ya terpenuhi dengan terpenuhi syarat, terpenuhi syarat-syarat taubat taib Qala rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Muttafaqun alaihi dan sepakat para para ummah untuk menerima hadis ini dan hadis ini adalah sahih. Ya, tidak ada satupun yang meragukan, meragukan hadis ini tentang kesahihannya. Qala wa huwa yadullu qala al-Imam Ibnu Rajab Rahimahullah taala wa huwa yadullu ala an al janina yataqallabu fi 120 yawman. Tab beliau hadis ini menunjukkan bahwasanya janin itu yataqallabu wa yatahawwalu, berubah. Berubah terus berubah dari setetes mani menjadi segumpal darah menjadi segumpal daging, kemudian ditiup roh. Ini selama 120 hari. Fi thalathati athwar dengan empat perubahan, tiga perubahan yang tadi disebutkan dalam hadis. Yakunu fi kulli arba'ina minha tur, kemudian setiap 40 hari itu perubahan, fa yakunu fi arba'ina ula nutfah, 40 hari pertama itu adalah setetes mani. Summa fil ardi fa thumma fi arba'ina thaniyah alaqah. Kemudian pada 40 yang kedua adalah setetes gumpal darah wal alaqah qit'atun min ad-dam al alaqah itu adalah qit'ah min dam yaitu segumpal darah summa fil fil arba'ina thalithah mudghah kemudian 40 hari yang ketiga adalah daging mudghah qit'atun min laham yaitu segumpal daging summa ba'dal mi'ah wa 20 yawman yanfukhul malaku fihi ruh kemudian setelah genap 120 hari malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala meniupkan roh kepada janin tersebut. Fa yuktabu lawhadil arba al kalimat. Kemudian ditulislah kepada janin tersebut empat kalimat yang disebutkan dalam hadis tadi. Baik. Qala Kemudian selanjutnya kata beliau, wa qad fil Quran fi mawaadhi' kathira taqallu الجنين في هذه الأطوار كقوله تعالى يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى. Apa yang disebutkan oleh Nabi telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an perubahan tersebut. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai seluruh manusia, kalau seandainya kalian ragu minal ba'ats bahwasanya nanti ada hari berbangkit, akan dihidupkan kembali mayit-mayit yang telah mati. Akan adanya mahsyar. Semua orang akan dihisap dari amalannya akan dibalas dari apa yang dia lakukan. In khairan fa khairan wa in syarran fa syarran. Kalau seandainya dia melakukan amalan yang baik akan dibalas kebaikannya. Kalau seandainya dia melakukan amalan yang jelek juga akan dibalas sesuai dengan amalan yang dia lakukan. Maka kalau seandainya dia ragu dengan hadanya hari berbangkit, fa inna khalaqnakum sesungguhnya kami menciptakan kalian min turab. Ini siapa maksudnya kalian? Adam, bapak kita. Dari tanah. Adapun kita dari setetes mani. Ini adalah Adam maksud dari ini. Fa inna khalaqnakum min turab itu ah Adam alaihissalam dari tanah. Summa min nutfah. Kemudian setelahnya dari keturunan anak Adam kita semuanya dari setetes mani. Summa min alaqah. Kemudian dari setetes mani tersebut menjadi se, segumpal darah. Summa min mudghah. Mukhallaqah. Kemudian dari setelah itu menjadi daging mukhallaqah yang sudah sempurna penciptaannya sudah sempurna kejadiannya wa ghairi mukhallaqah dan ada yang tidak sempurna kejadiannya ya ada yang gugur sebelum apa namanya sebelum waktunya keguguran ada penciptaan tidak sempurna dan sebagainya ini hikmah dari Allah Subhanahu wa taala Linubayyina lakum untuk kami jelaskan kepada kalian wa nuqirru fil arham kemudian kami tetapkan di dalam rahim seorang ibu mana sya apa yang kami kehendaki Ila ajalin musamma kepada batas waktu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala Tapi ini apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya uh, tentang bagaimana perubahan penciptaan manusia. Di sana datang ayat-ayat yang lainnya. Ya banyak ayat sebutkan tadi oleh oleh Imam Ibn Rajab bahwasanya banyak ayat yang lainnya yang menceritakan tentang proses perkembangan ya janin yang ada di dalam perut seorang ibu. Di antaranya bahwasanya kita semuanya ini diciptakan dari mimma immahin, air yang hina. Kita semuanya dari air yang yang hina, yaitu mani. Mungkin orang jijik melihatnya. Itulah asalnya kita, apa nama asal dari penciptaan kita. Itu dari setetes mani yang mahin kata Allah, yang sangat hina. Kemudian kata Syekh, waqad rakhasa Ta'ifatun minal fuqaha lil mar'ah fi isqati ma fi batniha ma lam yunfakh fihi ruh. Nah, kemudian khilaf para ulama ya. Sebagian ulama mereka memberikan rukhsah bagi perempuan untuk menggugurkan kandungannya sebelum ditiupkan ruh kepadanya. Baik. Ya, kita baca waj'aluhu kal azl mereka apa namanya sebagian kelompok yang mengatakan boleh digugurkan ketika sebelum ditiup roh mereka mengatakan bahwasanya sama seperti azl apa itu azl azl itu adalah seorang laki-laki ketika dia menggauli istrinya kemudian dia tidak menembak, tidak apa namang, mengeluarkan mani di dalam rahim istrinya namun dia keluarkan di luar ya ini mungkin ini apa namanya secara alami ya kabi alami Kapan dibolehkan KB alami ini seperti ini? Kalau seandainya seorang suami atau istri ingin menyempurnakan susu anaknya selama dua tahun, kalau seperti ini boleh. Atau mungkin khawatir kalau seandainya istrinya hamil lagi dalam keadaan masih ada bayi yang masih kecil akan doror kepada ibunya, maka ini boleh. Namun kalau seandainya dia azal seperti ini kabi dalam rangka untuk enggak sanggup urus anak yang banyak misalnya atau tidak sanggup memberi rezeki ini haram seperti ini rezeki bukan urusan kalian rezeki urusan Allah Subhanahu wa taala bayi yang akan lahir itu makhluk Allah bukan urusanmu kamu hanya tugas besarkan dia rezeki dari Allah Subhanahu wa taala makanya seperti ini tidak boleh nah tapi sini bukan permasalahan bukan maksudnya ada suatu udzur dia menggugurkan begitu saja Sebagian mereka membolehkan selama belum ada uh, ruh. Wa huwa qawlan dhaif. Namun kata Syekh, kata uh, imam sini bahwasanya ini adalah ucapan yang dhaif sekali, tidak bisa diamalkan. Sebagian yang lain mereka mengatakan bahwasanya boleh digugurkan kalau seandainya masih nutfah. Nutfah itu apa? Masih setetes mani. Boleh digugurkan. Namun yang rajih juga tidak boleh digugurkan dosa hukumnya menggugurkan janin yang sudah ada di dalam uh, perut seorang perempuan haram hukumnya. Ya, tentunya menggugurkan yang masih mani ini memang lebih ahwan lebih ringan daripada menggugurkan yang sudah berbentuk daging. Kalau seandainya seorang menggugurkan anaknya dengan sengaja dalam keadaan bayi ini sudah berbentuk sudah empat bulan sudah ada roh. Maka bagi yang menggugurkan nak ini, ya dia harus membayar diah. Ingat dia harus membayar diah. dan diah janin itu adalah usur dari diah perempuan. Seorang perempuan kalau seandainya terbunuh, dibunuh, ya baik dengan sengaja atau tidak sengaja, maka orang yang membunuh tadi wajib membayar diah dia kepadanya 50 ekor ontah. Ini bagi perempuan, Nah, janin yang digugurkan oleh seorang perempuan ya atau dengan perantara dokter atau yang lainnya sengaja digugurkan tanpa ada sebab syar'i maka dia wajib untuk membayar ghurrah, membayar apa namanya dia sebanyak lima ekor unta. Kalau masih dalam perut dan dia wajib bertobat karena telah membunuh jiwa yang tidak boleh untuk dibunuh. Nah, kalau seandainya belum ditiup roh, ya masih umur tiga bulan misalnya, ya belum penuh empat bulan maka dia tidak ada dia namun wajib untuk bertobat dari dosa yang dia lakukan tersebut baik ini permasalahan janin ya karena mungkin sebagian orang bermudah-mudahan apalagi terjadi apa namanya zina ya hubungan di luar nikah sehingga hamil ya dengan mudah mereka menggugurkan entah ini bahaya ya dosanya besar pendapat ini yang mengatakan boleh digugurkan ini pendapat yang lemah tidak boleh di amalkan tidak boleh kalau sudah seandainya sudah berbentuk di dalam perut seorang ibu maka tidak boleh digugurkan kecuali dengan alasan syar'i ibunya sakit ya atau ingin menyempurnakan kalau ingin menyempurnakan susu dari awal sebelum mulai hamil ya dari awal azal atau yang lainnya tapi kalau sudah berbentuk ya sudah ada janin di dalam perut maka ini tidak boleh untuk digugurkan baik Qala Qawluhu sallallahu alaihi wasallam fa wallazi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al jannah bahwasanya salah seorang di antara kalian beramal dengan amalan ahli jannah ila akhir al hadis qila innahu mudrajun min kalam ibni mas'ud ada yang mengatakan ini adalah mudraj mudraj itu adalah tambahan dari ibnu mas'ud bukan ucapan nabi ya apa itu fa wallazi la ilaha ghairu ya dari apa namanya dari ucapan ini sampai terakhir Adapun ucapan Nabi sampai hanya wa au sa'id. Bahwasanya ya apa yang kita baca tadi bahwasanya dari penciptaan manusia dari nutfah kemudian berubah menjadi darah kemudian daging dan sebagainya kemudian ditulis empat perkara sampai terakhir kepada Said sampai situ ucapan Nabi. Adapun ucapan setelahnya bahwasanya seorang beramal dengan amalan ahli jannah sehingga antara dia dengan uh, kematian itu tinggal sejarah satu hasta kemudian dia beramal amalan ahli nar kemudian masuk dalam neraka ini disebutkan oleh sebagian surah bahwasanya ini adalah ucapan Ibnu Mas'ud bukan ucapan Nabi Tapi, namun sini kata beliau waqad ruya hadzal makna anin nabi akan tetapi makna yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud tadi juga datang di hadis yang lainnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu fi sahihil bukhari an sahli bin sa'ad anin nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bil khawatim bahwasanya amalan itu dilihat dari penutupnya dia beramal dengan amalan ahli jannah sampai akhir kematiannya dia melakukan amalan ahli nar maka masuk dalam neraka tentunya ya penutupnya amalannya ini sesuai dengan ucapan siapa tadi ucapan Ibnu Mas'ud wa fi sahih muslim juga dari sahih muslim an abi hurairah anin nabi sallallahu alaihi wasallam innar rajul la ya'malu zamanan tawil ini hadis ya hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dikeluarkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah bahwasanya kata Nabi seorang beramal dengan amalan yang zaman tawil waktu yang lama dia beramal bi amali ahli jannah dengan amalan ahli jannah summa yuhtamu lahu amaluhu bi amali ahli nar akan tetapi kemudian ditutup ya amalannya dengan amalan ahli nar berarti sahih ya apa yang disebutkan oleh Ibnu Mas'ud tadi ada syahidnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ar-rajul la ya'malu zamana tawil. Kemudian ada seorang yang beramal dengan amalan yang sepanjang zaman yang panjang bi amali ahli nar dengan amalan ahli nar, summa yukhtamu lahu amaluhu bi amali ahli jannah. Kemudian ditutup amalannya tersebut dengan amalan ahli jannah. Tentunya dia akan masuk ke dalam syurga. Baik, jelas ya. Walaupun tadi sebagian Uh, ahli hadis mereka mengatakan bahwasanya itu ucapan Ibnu Mas'ud. Namun kalaupun itu dikatakan ucapan Ibnu Mas'ud ada penguat datang hadis-hadis yang lain dari Nabi yang menunjukkan bahwasanya setiap seorang itu akan ditutup dengan akhir dari amalannya. Kalau seandainya akhir dari kehidupannya dia melakukan amalan yang soleh, maka dia akan merasakan nikmat kesalahan tersebut di dalam syurga. Walaupun dia tadi beramal dengan amalan ahli Baik. Kemudian penguat yang lain wafisahihain an Sahal ibn Saad kemudian dalam Sahihin juga dari Sahil ibn Saad an Nabi sallallahu alaihi wasallam iltaka huwa wal musyrikun ya Nabi pernah bertemu dengan orang-orang musyrik musyrik apa bertemu di medan peperangan wafiy ashabihi rojulul layada syadah walafada illa tabaaha dan di antara sahabat Nabi ada satu orang pemuda yang dia tidak pernah meninggalkan musuh dimanapun dia dapat dia akan bunuh musuh tersebut. Ya, dimanapun dia dapat dia akan bunuh. Begitu semangatnya dia dalam ber, berjihad. Fayadrubuha yadribuha bisayfihi. Dia akan membunuh dimanapun musuh dia dapati. Orang-orang musyrik -orang yang sedang dalam peperangan. Fakalu ma'ajaza al minna al yama Kemudian para sahabat berkata tidak ada pada hari ini yang akan mendapatkan balasan seorang pun di antara kita melebihi apa yang didapatkan oleh si fulan ini. Para sahabat melihat bagaimana gigihnya dia berperang. Tidak dia tinggalkan musuh besar atau kecil dia akan tebas. Kemudian para sahabat berkata, ini orang yang paling hebat. Hari ini tidak ada balasan lebih besar daripada balasan dari orang ini. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa min ahli nar. Berkata Nabi, dia termasuk ahli ahli nar. Lihat sini apa syaitnya? Kita hanya bisa melihat bahwasanya dia melakukan amalan soleh, berperang di jalan Allah merupakan amalan soleh, amalan yang paling utama dalam Islam. Namun kata Nabi, huwa min ahlin nar, dia termasuk dari uh, penghuni neraka. Fakala rojul min al kaum berkata seorang pemuda dari kaum dari para sahabat, ana fata aku akan bersahabat, akan terus memantaunya, aku akan mengikutinya. Apa yang dilakukan oleh orang ini? fa yukhrija fa yu fa yu horija ha jarhan syadida kemudian orang ini tertimpa dengan jarh luka yang sangat parah di badannya ya tentunya ketika dia berperang selain dia membunuh dia juga terkena pedang musuh fast fasta'jalal maut kemudian ternyata dia tidak sabar ya dengan luka yang ada di badannya fawada naslahu nasla sayfihi alal ard kemudian dia letakkan gagang pedangnya di bumi wa bahu baina kemudian ujungnya di antara dadanya di tengah-tengah kemudian summa tahamala ala saifi kemudian dia bergantung maksudnya merebahkan diri di atas pedang tersebut faqatala nafsah kemudian dia membunuh diri lihat sini apa amalan terakhir yang dia lakukan bunuh diri hampir mati namun ternyata dia bunuh diri Fa kharajar rajul ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian laki-laki yang tadi mengikuti orang ini datang kepada Nabi. Fa qala asyhadu annaka Rasulullah wa qas alaihi alqisas. Aku bersaksi bahwasanya engkau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Tidak ada yang mengetahui ini perkara gaib, tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Namun sini Allah menyampaikan kepada Rasulnya Si fulan ini adalah termasuk ahli neraka. Walaupun manusia semuanya melihat dia orang yang paling gigih dalam peperangan. Tidak dia dapati musuh seorang pun, dia akan tebas lehernya. Namun ternyata di akhir kehidupannya terlihat. Berarti selama ini amalan yang dia lakukan ini, ya mungkin ria, ya tidak ada keikhlasan di dalam hatinya atau biar supaya dianggap pahlawan dan sebagainya. Sehingga terlihat di akhir kehidupannya dia bunuh, bunuh diri. Tidak sabar. Bunuh diri termasuk apa? Dosa besar. Yang bisa membuat seseorang akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Namun ingat membunuh itu bukan bunuh diri, bukanlah amalan atau bukanlah bisa mengeluarkan seseorang dari Islam. Ingat ya, bunuh diri dosa besar. Bukan sampai keluar dia dari Islam. Namun dia diancam dengan adab yang sangat pedih dalam neraka. Ini bagi siapa? Bunuh diri. Karena sebagian orang beranggapan bahwasanya bunuh diri itu adalah bisa kekal di dalam neraka, tidak kekal. Dia tetap di bawah syirik. Inna Allah la yakfiru syirakabih wa yakfiru madu nadhalika lima yasha. Allah tidak akan mengampuni dosa syirik dan Allah mengampuni dosa di bawah syirik bagi siapa yang Allah kendaki. Bunuh diri di bawah syirik. Namun dia akan mendiami neraka yang sangat lama. Kalau seandainya Allah tidak mengampuninya. Paham ya? Sehingga sini, karena sebagian kita beranggapan bunuh diri itu kafir. Akan kekal dalam neraka. Tidak kekal. Kapan dia kekal? Kalau seandainya dia menghalalkan bunuh diri itu halal dalam Islam, itu baru dia kekal. Karena kenapa? Telah menghalalkan apa yang Allah haramkan. Nih, tapi kalau dia tahu, ya ini dosa. Namun dia tidak sabar mungkin, ya kesusahan yang dia rasakan di dunia ini. Ya, sebagian orang gara-gara diputusin pacarnya bunuh diri. Naudzubillah, terlalu hina. Ya, laki-laki jiwa kita itu mahal. Jemaah sekalian, Allah memberi jiwa kita dengan apa? dengan syurga inna Allah minal mu'minina anfusahum Allah membeli ya dari kaum mu'minin diri diri mereka dengan apa dengan syurga jangan kita perjualkan harga apa namanya diri kita dengan harga yang murah Allah siap beli kita dengan apa dengan syurganya hormati jaga diri dengan baik ya diri kita itu mahal jangan gara-gara putus pacar bunuh diri ya sedikit kurang rezeki bunuh diri dulunya maju usahanya kemudian gara-gara gaji -gara makrot bunuh diri dan sebagainya atau jadi gila ya dunia sebentar akan kita tinggalkan akhirat yang kita raih di sanalah kehidupan kita surga rumah kita ya rumah asal bapak bapak kita maka sangat bodoh orang tidak mau pulang ke rumah dalam keadaan kita tahu bagaimana nikmatnya surga ainun ra'at wala udhunun sami'an wala khatar ala kalbi bashar sesuatu yang tidak pernah terlihat oleh mata tidak pernah didengar oleh telinga bagaimana indahnya tidak pernah terbetik dalam hati bagaimanapun kita bayangkan keindahan surga namun tidak akan sampai kepada bagaimana hakikat surga sendiri tidak akan sampai bagaimana surga yang Allah persiapkan bagaimana bidadari-bidadarinya jangankan bidadari la sautu ahadikum ya khairu minad dunya wa ma fiha tempat meletakkan cambuk kalian di surga itu ya lebih baik daripada dunia dan seisinya itu baru tempat meletakkan cambuk Bisa dibayangkan? Enggak bisa dibayangkan bagaimana indahnya syurga. Sabar kehidupan dunia yang saat. Ya, sabar. Taat kepada Allah, tinggalkan semua larangan Allah. Allah berjanji akan masukkan kita kembali ke dalam rumah kita. Rumah asal kita adalah bapak kita Adam dan Hawa di dalam syurga. Karena sebab satu dosa yang dilakukan Allah keluarkan Adam dan Hawa. Ini sebagai ibtila dan ujian bagi kita hikmah yang hanya Allah yang mengetahuinya. Baik, kemudian sedikit lagi. Inna rojul kata Nabi SAW. Setelah kemudian pemuda tadi datang kepada Nabi dan menceritakan bahasnya engkau benar ya Rasulullah. Kemudian dia menceritakan bagaimana kisah orang yang mati tadi. Kemudian Nabi berkata. Inna rojul layak malu amala ahli jannah fima yabdulinas. Sesungguhnya seorang dia beramal dengan amalan ahli syurga fima yabdulinas. Apa yang nampak bagi manusia? Kita melihat dia berperang, maka tentunya kita anggap dia adalah amalan ahli syurga kita lihat dia solat, berpuasa bangun di malam hari, bersedekah berhaji, berumrah dan sebagainya dari amalan sholat, ini yang terlihat di mata kita kita hanya menghukumi itu dohir. Adapun hati, apakah dia solat itu untuk Allah, apakah dia haji itu murni untuk Allah, atau hanya sekedar ria, ya? atau mungkin malu kalau seandainya tidak haji karena uangnya banyak. Ya, hanya dia yang tahu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka seorang beramal dengan amalan ahli ahli jannah itu yang nampak pada manusia. Wahwa min ahli nar dalam keadaan dia termasuk ahli neraka. Kenapa? Karena amalannya tidak ikhlas. Wa inna rojul layak malu amala ahli nar fima yabdulinas. Kemudian juga seorang beramal dengan amalan ahli nar yang nampak pada manusia. Ya nampak pada manusia dia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita tidak tahu apa yang ada dalam hatinya. Namun sini bukan apa maknanya bolehnya kita melakukan amalan kemungkaran yang penting hatiku soleh walaupun badanku tidak soleh justru menunjukkan badan soleh itu apa dari hati yang soleh di dalam di dalam hati manusia itu di dalam tubuh manusia ada segumpal daging kalau seandainya baik daging tersebut maka akan baik seluruh anggota badan dari mana kita tahu hati seorang itu baik dari cerminan anggota badannya dia melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Berarti hatinya baik. Tapi kalau orang mengatakan aku yang penting hatiku baik, sementara dia tidak pernah salat, berarti menunjukkan apa? Hatinya ini tidak baik. Namun ini seorang melakukan amalan nar. Ya, kita melihat amalan nar. Ya, min ahli min ahli jannah. Kemudian di akhir kehidupannya dia termasuk ahli jannah. Allah terima taubatnya. Jadi ya, akhir hayatnya dia betul-betul menyesal dari apa yang telah terjadi pada dia. Ya selama sepanjang hidupnya kemudian sebelum matinya dia bertobat. Betapa banyak orang-orang kafir yang sebelumnya. Ya kisah yang kita baca dalam kisah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang musyrik kemudian masuk Islam ikut berperang belum melakukan satu amalan pun. Bukankah kalau seandainya dia mati nih, mungkin uh, masuk Islamnya dia hanya satu jam dengan kematiannya. Kematian itu suatu kepastian. Dia melakukan amalan kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian mungkin setengah jam atau sepuluh menit dia masuk Islam. Kemudian berperang mati. Hanya tinggal setengah jam. Namun ternyata dia apa? Diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dia bertobat dia masuk Islam. Kemudian mati mati syahid. Baik. Maka di sini apa? Akhir dari kehidupannya diterima taubat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dosa-dosa yang dilakukan selama ini telah terhapus semuanya. Baik. Mungkin ini yang bisa kita sampaikan. pada pertemuan kali ini Insya Allah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Mungkin kita anggap hari di sini sudah selesai ya di sini walaupun ada sebagian masih ada sedikit lagi pembahasan namun apa yang disebutkan sini sudah mencakup apa yang telah kita baca tadi. Baik berarti dianggap tidak ada ya. Alhamdulillah subhanakallah wa bihamdik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.